Mati. Dispur along ke Assam a-capital ta vanvelang. Lake Meghalaya abang state kelong ha 1971 aphi si dak ke capital nang-shift mati. Halaso ahut ke Shillong lang. Tame Khorsing Member Bura di, alang ke first Karbi Anglong Mikir Hills ta 1952 pen alangli si manilo, lapen 1937 alangli si first MLC member sitame manilo, laso ahupo arong lo lake. Laso ahupo amen ke labang, alangli piso amen ke Kave puta dolo, laso pen ako Kare puta dothulang ladak mo la labang alangtum family matter le di. Lapen alang kopi koson ma along an abang le pudam kalo sitame alangli hupo arong lo, alangli Diphu pen vangvang ta ingnar pensi kevangvang. Halaso neli phi atum mokha ta nangthan-ik kangkang. Lapen lahai temo ke lake la alanglitum kadokave ta chinilo. Isi ke laso Khorsing Member ta aphu adeng an lang Kara ke, alang hupo Langtuk, Langtuk apo Kara. Kara apo ako do-erlo ladak si. Latum ke ho Mikir Phukon Rongpi pu. Ha 16th century. Mane British ta vangvelang India along. Lason ahut pen ta laso Rongpi atum athe, Rongpi ke, Rongpi so kali latum ta, Rongpi the tan pini arni ladak, Chiru Rongpi arong along, jitu la, jitu Sarongpi EM pu ilitum district, Mikir Hill district council along ta Sarongpi EM jitu kechodun long di, alangli tame dak Kara asor lo. Alanglitum tame kalang lo di lo. Lahai neli ningje ke pahan chache pin lo di. Lasi, la-an mane EM, CEM tame adon arap arong saide lo, Nagaland border ari lo, pini arni hala dak ako pumyang mo pen Dimapur Municipal Council anatthu, Dimapur la hala Durga Mandir along ke Khorsing Member, Town Committee office along. Ke lake pini arni Marwari atum si dothip lo he, Marwari Patti pusi pu Dimapur along non sitame Khorsing Member Bura, di, ilitum Khorsing Terang ahem lo lake. Lake neli pai atum anta, bi he kota hon pathari dun long la. La-an apirthe lasi, virchot virchot lo pini arni ke achethe simsim lo 1% avelo Karbi atum hatot longle. Ladak la Karagaon area det kalilo Nagaland border laso ari ke. Lasi laso 1% pen kosonsi ako 99% kabonai thuji ma labang ke, neli pen nangli daito longlo, council aphan det chonghong lok nangne, council aphan ke lake majok ahero le mo arleng the nangman pusitame, council atum ke rong iseng lahai along abang ta open ke kuri pidun un-elo. Waphis sita ilitum lake rat adaito lo, civil societies atum ilitum adaito lo je rong kepareng thuji athe border chirai komi ble lahai arong pensi chedanpo athe penap arni ilitum rong kemisengpo arong ke establish 2025. Isi alam lo. La 2025 aphan ke bang Rana Bosti 1986 nangpakleng munak. Halatum si ilitum aphan nangthan thu rong pu. Nangtum evang, nanglang hosut ke nangtum Balipathar along loksi, Balipathar bojar alongsi nangtheklong longpo, thukokpo. Lasi ilitum first kepareng nangji ke lahai jitu Kara Rongpi son son 1858 jo establish. Di? Son thaksi Bongrung SGB area sitame lata 18th century along, non kali lata. Lasopen Nothong arong sitame son thak, lasopen Singkiling sitame lahai ta 18th century alam akam saidelo, 19th century ahut alam akam saidelo. Lahai arong barim mokha aphan ilitum abang legacy ke nangkok mati. Mo ron kachedan kadokave kachingki chethan pu non sita netum si abarim po. Lahai arong barim aphan an pareng thu-et lote ladak khei pharo kedo arong, non rong pharo dolo. Khei ta khei pharo lo, rong ta rong pharo lo. La Dimapur Komren an ke. Sita lahai atum aphan an ta ilitum si aban nai chikrong longpo. Lasi lahai arong barim mokha an aphan pareng nai. Lahenlo nelitum a-target lo, lasi nelitum ke arong amen chi-ir ta rong barim po. Laso rong barim pensi non don pharo thom sose lo initiative en ponlo, lapen rong barim along neli theklong-etlo, ladak ke don pharo ne do, bang pharo pho sose a-warrior do, khei aphan lok kachesong atum erset phrungset dode sangse atum saide si dak.